katukan din mo, banay bay kiyat, banay bay kuhay. Agas kitakbot, kanang maging samla, kinong lipan takbot. Kitiyang hot-hot, baga NPP man taka kumakli. Manakaliw ko balong kadyo lang po kung sing, doon kitigilang pa, kibaw yan nga, ani ba akraw man tali ng susuba, mga susmo. Bau chimres na upha, bau chimres na upha, yaman lagi amali, balay-balay yo, may sisirlay ba na? Balay-balay yo, may sisirlay ba na, kanang babi, kipay pa, kiniiyapi. Menswa-swa ba naman kami pipi, nginiita ni kiyamali, tang kaliba doon, yung nakiyin yo. Ang raymantang kihapan rong, sa kiyaw kihat, hanggang pa ang putaro, alam ba ang putaro? Kami bang jador, alam po bang jador, naman balay, kali kabot, at upra. Kali kabot, at upra, banpenlong, ikimalir kung jo, banlong kung kirumana. Baya kata, piniiya, kajing kala, haka sa himasima, haka jalahi, jumi borok away. Bagpay babi, kali kajing kumar, kajongki, klas dang ban, wat daw na bun kilang. Kamtam e yung nong alam jong kaparti, kamtam e ikinoy alam jong kaparti, yang iban kinong bol, kinong kasyan, kam na dong kam. Emre, pagbabi yan, ngakuha kin ban kentuyap Bahay Dr. Ricky walay nilalay no makanasyalan dahil kilo. Idon na rin kapor. Bali po sa laki habang kasahit na yun. Yung kajing kajing man, yung kasan hima-sima kajala kajogi. Idaw ta kajing karmen, kajing karang ba kajing ang luwag kajong ikalong. Pangman raya kasan siya kakana kabukod. Ngakuakin ba pintali yung laki kapor. Laki Dr. Ricky, imla pandaw lang bagi. Pangpendap yung kata kasan siya kakana kabukod. At upimsaw ba kanil kakamram kajong kajong pi. Pangman raya kata kasan siya kakana kabukod. Kajala. Kasyong hanap rapi, pagpendap yang kata kajing Frank kajing Anglo jong Dr. Ricky. Nga kana di simet kajong, bau blay, ula buri no nakasandot hat pan kajing start jong kun benril, panum soto yang kasandor kajong. Ublay ula buri no nakajing start jong kun benril, panum soto yang kasandor kajong. Namara nangini soto no yang kasandor kajong blay, nginong day suki blay, naging day blay. Nama kata kadaw ublay ula siyemo yang Dr. Ricky. Ngidam kadong kasta. Henry hana di simet ngong. Baka BPP kan tayo sa Sarkar House nam Arada Arbupra. Nanges ka maladi, bagin ang harapor, ka BPP kan Sarkar House nam Arada Arbupra, day namar kajing klatlo ng Dr. Ricky. Nanges ka maladi, awal ngam laban sotho ya kasandor ka jong ublay, ring adon ka jinges ka maladi. Pay babayit, tanam kaburon, bawni urang ba ulara. Omtang sa kiway pat kijalangan ya thuk kanay fi, baka niya kalapoy sa kiway pat kini. Ya kajinglong kasan himasima ha kajalang ka jongi. Pay babayit, Manta, kabiyak kun persa hakan ka MP election kada ibit ang political party. Kung balong, bagi doon kinikitway baret kibatot halakal lanti, bagi tot tang sa kaway kaduryaw. Baka kamram jang kata kaduryaw kalang manpengam jalot tang kaway kali. Kaduryaw kada ka NPP batalyon kada ka VPP. Bag kinikitway kibatot halakal lanti kiday party. Lalabyong ka Congress, lalabyong ka UDP, lalabyong ka SSPDP, lalabyong ka BJP kiday kichot. Pagbabayan nga kwa yung di man pagkamaw hagan ito po. Pabun man takis ng banong baka BPP kaya kata ka-party kapag sukan tobay. Lagi so nabaro, kilang nabaro ki-party kaya ko na-election pinong bed. Baka party BPP kaya sukan tobay. Ay lahat mga pagkamaw yung pikan yan. Swa baka naman ka BPP men swa. Kili ki-party kaya trailan nakadyo ka sarkar. Dahil kili ki-party kaya kalyang. Bak ka di halap election kadong ikalong na mapodor hatong kata-kata. Kimlaran so. Banyak kanter, nang banyak tak majong iwe, hadir jong kata pakiat rinak. Ang Raymenta, kisdang bawa pantay kamatang siya ka BPP, na mga taga-daw ni Snow, baka party BPP ka siya po abay, na rin ka party BPP kam jukan po, na rin ka party BPP ka suben siya, yan ka jeng kanto, jong iwe pat, bali kimat, kijura jong ka party. Na mga taga-daw, pagbabi, hakan ka po, kinuwan bangktik, babanpen Smith, yang iwe. Kinuwan banpen biyet, babantik kung Aba Smith. Na mga taga-daw, pagbabayan ni hapalong kibahusel hado patagata. Kakamram jong MP kamlong bangkren, kamday ng bangkren, habo Lok Sabha. Kakamram jong MP kalik hampalat banyak kata. Na mga taga-daw, piniili Dr. Ricky, bayamday ko ikren habo parlemen, henday ikren ro, henday ikenuro yung Union Minister bapaya. Balpen po yung isip bapaya. Na mga taga-daw, pagbabayan, habang ijet yung MP, omday pang ijet ang banong, balpen ro yung akin kasi hakabit bapaya. Katakamday ka kamram, Katakam kamram jong UMP jong kadalaran jong hangli makan mau yang jingkan mga nang ayman sim sedang hapo mau kun ro bangaong ngamtip lalong kung maong lupa to por bau nong muna babyang tam del Dr. Bascam boleh maong punta namar bau del urang ba bala ba ni ijnay hindi nong muna nakabenta ka riba ka jatong real mag shakri ka riba ka jatong real day tang banlong MLA day tang banlong MP day tang banlong MBC ngong makat Tapkat bampat ko yung katakapor, i Dr. Bascam, idang yay syakri, balik ka riba ka dyan kumulin. Henry Menta, palapos ng iba kaya,
Uni orang ba, unyang orang ba nakatata jong abat jong pi. Henry nga smok hamura abat ban kibaong, namar mga ong mga bay doktor bas kami ding taong nong muna. Kiyong kumno unding nong muna, ba kumno unding taong senyang uben hay ya kami bagay namril. Nga snosi banong, bagi breo kim laban soto ya kading kyako, jong kakantin kasi. Kibreo kibat jandong kajimot kajim berkat. Kipen sting tau. Jadi kantin kasi. Hawang usen yang uben hay kamot bet ang kapisa. Doon gitu kita kaya i-comments ng kibang kung noon din ko sinyang uben hay watang sinayarong badyo no. Kajing kali ka lang. Hato, unang hikay. Un syakri ya kari bagay ban river hato unang hikay. Un senyang sakim lang salang tang nada ay pisa. Hato doktor un senyang ikim lang salang tang nada ay pisa. Hato usipay un senyang ikim lang salang tang nada ay pisa. Hato unang bala un senyang ikim lang salang tang nada ay pisa. Tatakam day ka jumot, hawang usen yang ubenhay, hawang usen yang ubenhay kampaw, tanya kapisar pa namin. Hari pinapet yung urang pa, ulasen yang ubenhay, siya kajim lang kasalang kajungi, leng ba kajim lang kajing stan, ba kajing osrong kajungu, ya bon tali kajimot kajing bukat dong kiknapuli. Kata ka rin ko, abaar kabakhan kung saan kalong, ban kring ya kajimot kajing bukat, bawan raya kasandol kabakmay, abay day bakasan himasima, apo kajala kajungi. Maging jit yung takinong yalam, om na kapisa, handay na kanong rin kabaskan. Bye-bye. Bye-bye.